Ӕстӕм ахуыр. Восьмой урок. Ӕгас нӕм цӕут, нӕ зынаргъ уазджытӕ! Здравствуйте, дорогие наши гости! Изучив материал этого занятия, вы сможете пригласить гостей в дом, пожелать благополучия семье, представить членов своей семьи, рассказать о своей семье, пожелать семье счастливой жизни. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. На. Наш, наша, наше, наши. Мӕнӕ ай у нӕ хӕдзар. Вот это наш дом. Кӕрт, кӕртытӕ. Двор. Мӕнӕ ай та у нӕ кӕрт. А вот это наш двор. Фарн. Счастье, благодать, мир, обилие. Фарн уӕ хӕдзары. Благодать вашему дому. Мад, мадӕлтӕ. Мать. Мӕ мады ном у Мӕдинӕт. Мою мать зовут Мадинат. Адон. Эти, этих. Адон сты мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад. Это мой отец и моя мать. Ныййарӕг, ныййарджытӕ. Родитель. Адон сты мӕ ныййарджытӕ. Это мои родители. Хуыйнын. Зваться. Мӕ фыд хуыйны Сослан. Моего отца зовут Сослан. Бинойнаг, бинойнӕгтӕ. Супруга, член семьи, домочадец. Зӕринӕ та у мӕ бинойнаг. А Зарина моя супруга. Уӕйгӕнӕг, уӕйгӕнджытӕ. Продавец. Мӕ бинойнаг Зӕринӕ дуканийы уӕйгӕнӕгӕй кусы. Моя супруга Зарина работает в магазине продавцом. Сывӕллон, сывӕллӕттӕ. Ребенок. Адон та сты Чермен ӕмӕ Фатимӕ, нӕ сывӕллӕттӕ. А это Чермен и Фатима, наши дети. Лӕппу, лӕппутӕ. Мальчик, сын. Нӕ лӕппуйы ном у Чермен. Нашего сына зовут Чермен. Бинонтӕ. Семья. Нӕ бинонтӕ сты фондз. Нас в семье пятеро. Амонд. Счастье. Уый амонд у. Это счастье. Амондджын. Счастливый. Амондджын ут, нӕ зынаргъ уазджытӕ! Будьте счастливы, наши дорогие гости! Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Выражение Ӕгас нӕм цӕут? Приветствие, обращенное к нескольким лицам. Так приветствует гостей хозяин, приглашая их к себе домой. Личное местоимение Нӕм «к нам» – это краткая форма местоимения мах в направительном падеже. Полная форма махмӕ существительное бинонтӕ «семья» употребляется только во множественном числе. С этим существительным глагол употребляется в третьем лице множественного числа. Адон сты мӕ бинонтӕ. Это моя семья. Нӕ бинонтӕ цӕрынц Дзӕуджыхъӕуы. Наша семья живет во Владикавказе. Слово Бинойнаг обозначает супруга, член семьи, домочадец. Мӕ бинойнагимӕ дӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Я познакомлю тебя со своей супругой. Слово Цардӕмбал имеет значение спутник, спутница жизни. Мӕ цардӕмбал дохтырӕй кусы. Мой спутник жизни работает врачом. Хъазбеджы цардӕмбал чиныг фыссы. Спутница жизни Казбека пишет книгу. В осетинском языке существует два синонимических выражения для названия имени. Мӕ ном хуыйны Ира. Меня зовут Ира. Мӕ ном у Ира. Мое имя Ира. В сложных словах главное ударение падает на первый компонент, второстепенное – на второй. Например, Цардӕмбал. Цард ӕмӕ ӕмбал. Пенсиисӕг, пенси ӕмӕ исӕг. Суардон. Суар ӕмӕ дон. Ӕртӕбынатон. Ӕртӕ бынат ӕмӕ он. Аныхас кӕнӕм. Уӕ бон хорз! Ӕгас нӕм цу! Ай мӕ цардӕмбал у. Тынг ӕхсызгон мын у. Дӕ бон хорз! Ӕгас цӕут! Ай дӕ цардӕмбал у? О, мӕ цардӕмбал у. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Ацамаз пригласил к себе домой гостей. Он представляет гостям членов своей семьи. Ӕгас нӕм цӕут нӕ зынаргъ уазджытӕ! Уӕ бон хорз, Ацӕмӕз! Мидӕмӕ рахизут, уӕ хорзӕхӕй. Бузныг, фарн уӕ хӕдзары! Уӕ бон хорз, нӕ фысымтӕ! Базонгӕ ут, адон сты мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад. Мӕ фыды ном хуыйны Сослан, мӕ мады ном та у Мӕдинӕ. Тынг ӕхсызгон нын у. Мӕнӕ уый та у мӕ бинойнаг Зӕринӕ. Ӕмӕ кусгӕ та кӕм кӕныс, Зӕринӕ? Рынчындоны дохтырӕй кусы. Мӕнӕ адон та сты нӕ сывӕллӕттӕ. Нӕ лӕппу хуыйны Чермен, нӕ чызг та Алинӕ. Бирӕ фӕцӕрут. Амондджын ут! Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Ӕгас нӕм цӕут нӕ зынаргъ уазджытӕ! Дӕ бон хорз, Ацӕмӕз! Мидӕмӕ рахизут уӕ хорзӕхӕй. Бузныг, фарн уӕ хӕдзары! Уӕ бон хорз, нӕ фысымтӕ! Базонгӕ ут, адон сты мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад. Мӕ фыды ном хуыйны Сослан, мӕ мады ном та у Мӕдинӕт. Тынг ӕхсызгон нын у. Мӕнӕ уый та у мӕ бинойнаг Зӕринӕ. Ӕмӕ кусгӕ та кӕм кӕныс, Зӕринӕ? Рынчындоны дохтырӕй кусын. Мӕнӕ адон та нӕ сывӕллӕттӕ сты. Нӕ лӕппу хуыйны Чермен, нӕ чызг та Алинӕ. Бирӕ фӕцӕрут! Амонджын ут! А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Адон. Эти. Указательное местоимение множественного числа – именительный падеж. Адон сты мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад. Это мой отец и моя мать. Адон нӕ дӕгъӕлтӕ сты. Это наши ключи. При ответе на вопрос Кӕм? «Где?» употребляются существительные в родительном падеже в такой форме. Кӕм? Дуканийы. В магазине. Кӕм? Скъолайы. В школе. Кӕм? Театры. В театре. Кӕм? Рынчындоны. В больнице. Кӕм? Дзӕуджыхъӕуы. Во Владикавказе. Кӕм? Стамбулы. В Стамбуле. При ответе на вопрос о профессии Цӕмӕй кусыс? Кем ты работаешь? Употребляются существительные в отложительном падеже в такой форме. Цӕмӕй кусыс? Аразӕгӕй. Строителем. Цӕмӕй кусыс? Ахуыргӕнӕгӕй. Учителем. Если существительные оканчиваются на гласный, то к основе прибавляется окончание Я. Цӕмӕй кусыс? Актрисӕйӕ. Актрисой. Чтобы выразить принадлежность, употребляются следующие формы местоимений. Единственное число. Первое лицо. Личное местоимение. Ӕз. Я. Родительный падеж – полная форма. Мӕн. Мой, моя, мое. Родительный падеж – краткая форма. Мӕ. Мой, моя, мое. При стяжении. Ме. Второе лицо – личное местоимение. Ды. Ты. Родительный падеж – полная форма. Дӕу. Твой, твоя, твое. Родительный падеж – краткая форма. Дӕ. Твой, твоя, твое. При стяжении. Де. Третье лицо – личное местоимение. Уый. Он, она, оно. Родительный падеж – полная форма. Уый. Его, ее. Родительный падеж – краткая форма. Йӕ. Его, ее. При стяжении. Йе. При употреблении полной формы говорящий подчеркивает, выделяет притяжательное местоимение, то есть логическое ударение в предложении падает на притяжательное местоимение. Мадинӕ дӕу ахуыргӕнӕг у? Мадина твоя учительница? При употреблении краткой формы говорящий не выделяет притяжательное местоимение. Логическое ударение в предложении падает на какой-либо другой член предложения. Мадинӕ де мбал у? Мадина твоя подруга? Как можно выразить положительное отношение к чему-либо? Тынг ӕхсызгон мын Мне. у. Тынг ӕхсызгон дын Тебе. у. Тынг ӕхсызгон ын Ему. у. Тынг ӕхсызгон нын Нам. у. Тынг ӕхсызгон уын Вам. у. Тынг ӕхсызгон сын Им. у. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Скажите, сколько вас в семье? Нӕ бинонтӕ сты ӕхсӕз. Скажите, что у вас есть отец и как его зовут. Ис мын фыд. Йӕ ном хуыйны Сослан. Скажите, что у вас есть друг и как его зовут. Ис мын ӕмбал. Йӕ ном хуыйны Ирбег. Представьте своего супруга, супругу. Мӕнӕ уый та у мӕ цардӕмбал Белла. Скажите, что у вас есть мать и как ее зовут. Ис мын мад. Йӕ ном у Лида. Спросите, где работает ваш собеседник. Что он ответит? Кӕм кусыс, Зарина? Дуканийы. Спросите своего собеседника, кто он по профессии. Цӕмӕй кусыс, Анна? Уӕйгӕнӕгӕй. Учим осетинские пословицы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Мад ӕмӕ фыдӕй зынаргъдӕр дунейыл ницы ис. Дороже матери и отца на свете ничего нет. Проверьте себя, чему вы научились.